Саргылаах сарсыарда. Сайаҕас киэһэҕэ. Саймаархай күннэргэ. Сулустаах түүннэргэ. Эн ахтар атаһыҥ. Сүбэһит доҕоруҥ. Арахсыспат аргыһыҥ. Сахалыы Виктория. Биир сыл бииргэ. Дьокуускайга алта чаас. Күндү биир дойдулаахтарбар, тапталлаах Дьокуускай куоратым олохтоохторугар уонна дьоһун-мааны ыалдьыттарыгар үүммүт үтүө хасыаданан, үүммүт саҥа күнүнэн бука барыгытыгар эйэҕэс эҕэрдэ буолуохтун. Куораппытыгар оруобун алта чаас буолла. Бу времяттан саҕалаан Виктория сахалыы саҥарар канала бүгүҥҥү бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Онтон студияҕа үлэлээри-хамнаары тиийэн кэллим мин ыытааччы Катя. Биир сыл анараа өттүгэр Саҥа дьыл иннинэ ахсынньы отутус күнүгэр Дьокуускай куорат радио долгуннарыгар Саҥа радио Саха Виктория биэриилэрэ тахсыбыттара. Бу радио уратыта диэн сахалыы тыллаах өстөөх истээччилэргэ анаан сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска диэри уу сахалыы тылынан араас биэриилэри сахалыы сайаҕас ырыаны-тойугу аһаҕас эфиргэ таһаарыы этэ. Я в Москве был где-то в сентябре вот, 97 -го года, тогда год создания. И звоню ей и говорю, что вот, будем создавать. Я не знаю, что там навеяла Москва, что она там навеяла мне, почему значит, мысль именно там пришла. Звоню, что будем создавать Якутскую. Видимо, эта мысль вызревала, и толчок был вот сделан. Сразу же подобрался коллектив. Очень хороший коллектив. Все энтузиасты, все молодцы, с удовольствием все это, значит, организовывали. Мы тогда не понимали еще, что настолько это нужно, и настолько это важно, и настолько это вот серьезно. Мы как раз вот на волне вот этой вот интереса, желания народа якутского петь на своем языке, петь свои песни. Огромное количество авторов, огромное количество исполнителей. Вот. И вот приятно, что мы уловили этот момент и бескорыстно, я подчеркиваю, весь коллектив «Радио Виктории Саха» и руководство в том числе, без, в основном бескорыстно, потому что проект не, не такой он экономически очень выгодный. Күндү истээччилэрбит Дьокуускай куораппытыгар саҥа чаас үүннэ, оруобуна аҕыс чаас буолла. Бу времяттан саҕалаан күннэтэ аҕыс чаастан ыытыллар Үтүө хасаданан диэн босхо музыкальнай эҕэрдэбит канала бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Маҥнайгынан биһиэхэ эрийэн кэлбит истээччилээхпит, ыалдьыппытын кытары аһаҕас эфиргэ тахсаммыт, билсэбит. Алло, дорооболорун. Кыратык бэйэҕин билиһиннэрэҕин дуо, тугунан дьарыктанаҕыный? Бэйэм билсиһиннэрэ булахпына мин уруйдаана диэммин. Бүгүн үтүө сарсыарданан кими эҕэрдэлиэххин баҕараҕыный? Маамам 60 саһан турбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн аардылыахпын баҕарабын. Кини Таатта улууһун Дэбдиргэ сэлиэнньэтигэр олорор Аргунова Надежда Ивановна диэн быраас. Сөп ийэҕин эҕэрдэлээтин уонна билигин сакаастаабыт ырыаҕын мин эфиргэ таһаарабын. Уруйдаанаҕа эйиэхэ тус бэйэҕэр уонна чугас дьоҥҥор бары үтүөнү, кэрэни баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Саха Виктория бастакы редактора Лена Меркурьева биир санаалахтары түмэн радиостанция сайдыытын сүрүн хайысхатын олохтуурга өйүн-санаатын, күүһүн-уоҕун биэрэн туран үлэлээбитэ. Кини түмпүт эдэр талааннаах ыччата билигин да үлүһүйэн туран сөбүлүүр радиотыгар үлэлии-хамсыы сылдьар. Саҕаланар барыта олус интэриэһинэй. Билигин санаатахпытына наһаа да эдэр эбиппит, наһаа да энтузиаст эбиппит диэн наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Аҕыйах уонча кассеталаах этибит, биэс-алта диискэлээх этибит. Дьон тукабытын олох эм курдук холбуур этибит, тэтэрээттээх этибит, анал билигин күлэбит, ол тэтэрээппитин булан ыллахпытына бачча чааска бу сахалыы ырыаны холбоотум диэн олох бэйэбит били сменабытыгар үлэбит кэмигэр бэлиэтэнэр игин этибит. Үс ытааччы этибит. Это түөт Леналыын бэйэтин ааҕан. Уонна булаана сарсыарда аҕыстан киэһэ уоҥҥа дылы үлэлиир этибит. Айыы уолун кассетатын атылаһарбытын өйдүүбүн. Раиса Захарова диската тахсыбытыгар наһаа үөрбүппүтүн өйдүүбүн. Бүөккэ Бөтүрүөп диската баар этэ, Егоровтар киэннэрэ баар этэ. Онтон былаана ырыһыттар үксүн бэйэлэрэ аҕалаллар. Бэйэлэрэ били устан ким ханна дьиэтигэр ду ханна ду олох куһаҕан да хаачыстыбалаах буоллун барытын үөрэ-көтө ылан тыаһатар этибит. Тыаһатабыт билигин даҕаны. Чэ биир үксүн оннук аҕыс уон чэ биэһин бырыһыана бэйэлэрэ аҕалаллар диэххэ сөп. Уонна оттон билигин хаамай туохтук таһаарыылаахтык үлэлиир Доран Рекордс студията баар дии. Ол ону кытта олох ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Дьокуускайга 10 час. Дьокуускайга 10 час буолла. Күндү истээччилэрбит мантан салгыы биһиги долгуннарбытыгар ааспыт кэм махталҕана диэн күн ахсын ыытыллар биэриибит бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр. Бу үүммүт час устата биһиги күн ахсын буоларын курдук урукку кэмнэрдээҕи ырыалары истиэхпит. Ол аата дьон-сэргэ санаата хатанан хаалбыт бэйэлэрин кэмнэр улдус киэҥник биллэ сылдьыбыт дьоҥҥо сөбүлэппит ырыалары бу чаас устата истиэхпит. Эһигиттэн мэлдьи буолан курдук сайаапкалары кэтэһэбит. Телефоммут 412 95 00 эрийэ сылдьаарыҥ. Биһиги үөрүүнү кытары көмөлөһө сатыахпыт. Оттон биһиги бүгүҥҥү биэриибитин Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола үөрүүлээх күннэрим үүннэрин ырыатынан саҕалыыр. Олус интэриэһинэй үлэ. Бастаан ута улаханнык куттанар этим, саллардаан этим уонна ыарахаттардаах туохха да майгыннаах турук көттө чэһин ынаат ахсыйын үөрүйэх ыллыы хайыы үөрүйэх буоллахпына манна кэлин киһи муна аалар курдук этэ бастаан. Кэлин онтон били бэйэм суолбун булунан киирэн баран билигин хасыа директор Онно кыргыттар Михаил второй егин дииллэр. Иккис симени ола тахсыр тоҕустан эбиэккэ дылы үлэлиибин. Тоҕо диэтэххэ мин турарар хас биирдии тааччы уратылаах буоллаҕа дии. Арый хойут төрөөппүн хайдах урукку кэмнэрдээх ырыалары олустук сөбүлүүбүн. Урукку өттүгэр мэлдьи холбуур этим уонна үс сыллааҕыта быһыылааҕа дуу. Оҕолорго этии киллэрэммит, мин этии киллэрэммин ааспыт кэм махталгана диэн биэриини оҥорор буолбуппут. Ол аата час, биир час иһигэр урукку кэмнэрдээх ырыалар холбут. Ретро-канал диэбит курдук. Фанатикатын кырдьык олус дьадаҥы ити өттүгэр, ретро өттүгэр. Холор Ольга Иванова диэн адьахха үчүгэй ырыа баар. Кини ырыалара холор биһиэхэ биирдэ суох. Аркадий Алексеев, Аркадий Алексеев бэйэтин хобус тоҕо биир ырыата баар холобура. Күөрэгирдин көрсүү диэни. Атын ырыалар суохтар. Атын дьон толоруута баар, бэйэтэ толоруута биирдэ суох. Ол биир оҕото ырыа баар. Сахалыы радионы эдэриттэн эмэнигэр тиийэ сөбүлээн истэллэр. Кырачааннарга анаан ырыаһыт ымыылар дьиэ кэргэн далбардарыгар, бизнеһинэн дьарыктанар дьоҥҥо ананар туспа сонуннар уонна, биллэн турар, сахалыы ырыаны сэҥээрээччилэргэ анаммыт биэриилэр, ырыаһыттары кытта көрсүһүүлэр, онтон да атын араас эгэлгэ биэриилэр эфиргэ тахсаллара дьону олус сэргэхситэр. Дьокуускайга 12 час. Өссө төгүл үтүө күн буолуохтун букалары истээччилэрбитигэр бүгүн өрөбүл, онон бүгүн күнүс 12 чааска биһиги эфирбытыгар кырачаан истээччилэрбитигэр аналлаах ырыаһыт ымылар диэн ырыабыт күрэҕэ буолар. Студияҕа бар телефоммут 402 95 00. Онтон билигин мандайга кыттааччыбыт биһиэхэ эрийэн кэлэн турар. Кини аата Петрова Айына. Айына сэттэ хастаах гороскобун бэлиэтэ балык. Айына сөбүлүүр бүлүүтэтэ торт, сөбүлүүр кинигэтэ Асториялары сөбүлүүр эбит, сөбүлүүр ырыаһыта Руки вверх бөлөх улааттаҕына быраас буолуон баҕарар. Онон ити күндү истээччилэрим билигин Айыына толоруутугар ырыаны истэбит. Алаһым саҕатын таптанар, сандара даялар хатыннар, сылаас хаар саҕынньах биһигэр, хатыннар сайыны түһүлэр. Көссөххө дылы. Айар үлэ элбэх сыраны, үлүһүйүүнү эрэйэр. Биллэн турар, маныаха элбэх бириэмэ барар. Ону аахсыбакка, Саха Виктория ыытааччылара күнүстэри-түүннэри радиостанция сайдыытыгар саҥа саҕахтары арыйаллар, элбэҕи саҥаны айарга күүстэрин кыахтарын аныыллар. Ото киһи маннык хайыгын, чувствуйдуугун, бу киһи үлэлиэ дуу, сайдан барыа дуу, хайдах буолуой диэҥҥин. Онно буоллаана Отон хайдах диэххэ сөбүй? Сэргэх буолуохтаах маҥнайгыттан дьону кытта били кэпсэттэр уопсай тыл түргэнник булуохтаах. Наһаа бэйэтэ ыраас санаалаах киһи буолуохтаах. Били дьоҥҥо настроение бэлэхтиир, дьон сүргэтин көтөҕөр үлэлээх буоллахпыт дии. Ол иһин бэйэтэ маннык чэпчэки санаалаах, маннык үөрэ-көтө сылдьар киһи буолуохтаах, сайаҕас буолуохтаах, ыарахан майгылаах киһини санахпар радиоҕа кыайан үлэлээбэтэ буолуом. Уонна буоллаҕына музыканы билиэхтээх. Холобурга бу куһаҕан настроениелааххын, туохтан эрэ санаан кэлэн түһэн олорорун иһин биллэриэ суохтааххын. Холобурга ону истээччи сэрэйиэ суохтаах. Оннук курдук үлэлээтэххинэ, ол аата кырдьык дьэ бу мин ыытааччы быһыытынан үлэбин толорон толордум диэххин сөп. Хас өрөбүл ахсын эһиэхэ эрэ Виктория дистанция сахалыы каналыгар эрчимнээх эдэр ыччакка уонна устудьуон доҕотторбутугар аналлаах Эдэр долгун биэрии. Олохтоох время ровно үс час буолла күннэн күндү Туймаада хочотун олохтоохторо уонна тыкмааны ыалдьыттара эфиргэ ыытааччы Ньургун киэһэ 5 часка диэри микрофоҥҥа ыытааччы ролугар мин олороҕум. Бүгүн баскыһыанньа уонна бу үс чаастан буоларын курдук эдэр долгун биэри бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Студеннар суруктарынан босхо эҕэрдэ канала бэйэтин үлэтин ыытар. Уонна бастакы кэлбит суругу эһиэхэ ааҕан иһитиннэрэбин. Үтүө күнүнэн Виктория радиостанция Сахалы каналын үлэһиттэрэ. Бары билэр дьоммутун алтын алтыс корпуска олорор студеннары кэлэн иһэр тапталлаахтар күннэринэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Үөрэхтэр ситиһиилэрин. Үөрэххитигэр ситиһиилэри. Үөрэххитиг. Хаһан да хомойботугар, хоргуппатыгар бу күн сирин үрдүгэр баар бары үчүгэйи уонна нарын тапталы баҕарабын. Уонна Антон толорутугар доҕорбор диэн ааттаах ырыатын киниэхэ Күн аайы наар эрийэр дьоннор бааллар. Ону ол биэс сыллаах үбүлүөйбүтүгэр биир хаама эрэллээх истээччибитин бэлиэтээбиппит, бэлэх туттарбыппыт. Баһылай Уйбаанабыс диэн күн аайы сарсыарда алта чаастан олох истэр. Хайаандаан түүн үскэ дылы уонна олох арахсыбакка хайа олох биһигинэн эрэ олорор диэххэ сөп. Сарсыарда алтаттан кини дьэ эрийэн хайаан да эҕэрдэлиир, били баҕа санаатын этэр, үчүгэйдик үлэлээ, ыалдьыман. Онтон били киһи сүргэтэ көтөҕүллэн үлэлээбит. Күн аайы эрийэр хайаан даҕаны. Уонна били сүбэлиир, этэр, тугу эрэ этиилээх буолар хайаан даҕаны интэриэһинэй. Кинини кытта олох билэр киһи курдук кэпсэтэбит. Көннөрү дьону кытта телефонунан кэпсэтэргэ хайдара маннык уруулуу дьон курдуккун. Уруу туруккаттан хаһан да көрбөтөх киһим буолла. Аан бастаан куомайыстааҥҥанамман били кэпсэтэргэ ола бэйэ киһитин курдук кэпсэтэллэр. Бу мин убайбын кытары дуу эбэтэр бу эдьиийбин кытта кэпсэтэ олорорум курдук оннук кэпсэтэллэр биһини кытары. Ола олус олус үчүгэй, ола да туора маннык биир үчүгэй ситим баар диэн. Олох харахсарыҥын олор бүтүөхпэр дылы истэбин. Олор манна бэйэм Хороор ыһылла албыт буолар, оны бэйэм настройкалаан симмин буолабын. Өссө бу, блин, бу урукку тохтору көстүлэр дии. Онно ити сахалыы блин аарыылары биэрди. Тим үчүгэй баа холоро. Анан истэлэрим холоро. Миэхэ НАТО хоонно кэлэттаны ырыа холбаа үһэбин. Этэргэ да арахсыспат аргыс диэбиттэр. Та бары хэбилээн истэллэр олоҕун. Это улуустарга эн таххар олоо үчүгэй буолуо этэ Олохтоох время ровно үс аҥар час буолла уонна бу времяҕа Быйыл төрдүс төгүлүн Этигэн хомус диэн музыкальнай бириэмийэни туттараары сүүрэ көтө бэлэмнэнэ сылдьабыт. Үлэлээбиппит сыл буолтун кэннэ били наар мустар буолахпыт дии. Наар мустан маны кэпсэтэ сылдьабыт. Тугу эрэ хайаабыт киһи, тугу эрэ итинник тугу эрэ толкуйдаан таһаарбыт киһи диэн. Уонна ото ити соҕуруу дойду игин радиолара хайдах тугу гыналларын көрө-истэ билэ сылдьар буолахпыт дии. Онно били хайаан майгыннатан диэбит курдук бэйэбит маннык музыкальнай бириэмийэтэ олохтуохха диэн буолбута. Били эстрада сайда турарыгар күүс буолаары, таһымнарын үрдэтээри, саҥа ырыа элбэх кэлэ турарыгар хайаарыбыт инник диэн толкуйдаан таһаарбыппыт. Бары бииргэ бу чопчу ким да диэтэ диэн билигин этэр кыахпыт суох буолаараха. Уонна аатын толкуйдаабыппыт өр баҕайы хайдах ханнык ааты таларбыт иһин балачча бириэмэ барбыта онно. Уонна бу сүрдээх ситиһиилээхтик мин саныахпар бу ааһар сыл ахсын быйыл эмиэ оттон олох үрдүк таһымҥа ааһыаҕа диэн эрэнэбит. Этигэн хомус ырыа күрэҕэ диэн ааттанар хөп. Ол гынан баран бу конкурсу күрэҕи бу профессиональнай туох бу толорооччулар күрэхтэрэ диэн дэниллибэт. Бу буоллаҕына. Виктория дистанция нөҥүө тыаһыыр ырыалар күрэхтэрэ. Ону буоллаҕына дьэ истээччи дьон бэйэтэ быһаарар. Онон хас сыл аайы ити тус-туһунан номинациялар буолаллар. Быйыл буоллаҕына үчүгэй бастыҥ толорооччу, үчүгэй ырыа, үчүгэй дик толоруллубут дуэт игин диэбит курдук ити номинациялар киирдилэр. Ону буоллаҕына хас биирдии номинацияҕа номинаннары Дьэ, ол истээччи бэйэтэ быһаарар. Мин санаабар, этин хомус улахан стимул биэрэр ырыаһыттарга. Мин бу үс сыл быһа режиссер быһыытынан уонна сценограф быһыытынан үлэлээбитим. Онтон быйыл биһи биһигини кытта Екатерина Шапошникова үлэлиир. Онон мин санаабар, хаан даҕаны ханна даҕаны көстөлүк туох буолар сценография буолар. Онно элбэх баахаччы куттубут, элбэх времени бараатыбыт. Онон интэриэһинэй буолуоҕа. Ол өттүнэн уонна саҥа артыыстар элбэхтэр, элбэх артыыстар улуустан кэлэллэр. Онон Мин санаабар интэриэһинэй буолуо. Саха Виктория радиостанция сахалыы тыл өй-санаа сайдарыгар саха эстрадатын таһымын үрдэтиигэ бигэ тирэх буолара чуолкай. Эдэр ыччат күннэтэ кэпсээн-ипсээн, сонуну иһитиннэрэн биһиги сүргэбитин көтөҕөр. Оттон сүргэҥ көтөҕүлүннэҕинэ, үлэҥ да таһаарыылаах, олоххо да тардыһыыҥ күүстээх буолар. Дьокуускай куораппытыгар түүн 2 час бион 3 мүнөтэ буолла. Истээччилэрим биһиги толкуннарбыт бүгүҥҥү үлэтин манан түмүктэнэр. Биһигини кытта буолбут истээччилэрбитигэр барҕа махтал уонна саантыахпын баарабын бүгүн эһиэхэнэн түүн 3 час доҕор атас буоллум мин дуолан. Сарсын эфиргэ көрсүөххэ дылы.